Muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite, tudo cabo-verdianos espalhado na tudo canto do mundo. É um vídeo muito importante sobre situação de justiça na Cabo Verde. Casimiro foi agredido, ele foi para um karateca e também ele foi com arma graves que pode causar até sua morte, porque tem filmagens e tem provas e gajo dado 5 anos de cadeia, que o 5 anos de cadeia com 3 mil conto de multa. Agora não deixa essa pergunta ali, para nós tudo compartilhar esse live ali, para nós responder essa pergunta ali. Canto mulher que violado dentro de Cabo Verde? Canto crianças que violado dentro de Cabo Verde? Canto meninos que dado pancada dentro de Cabo Verde? Canto alguém que sotado dentro de Cabo Verde? Canto guerra de faca com pancada dentro de Cabo Verde? Que as alguém sa tudo na cadeia? Que é uma pergunta que está fazer Casimiro. Nunca sa, nunca falou lei que pode ser aplicado para Casimiro, que pode ser aplicado para aqueles outros coitados. Que ali que é a questão. Se bem pegado tudo alguém que sotado que dado pancada dentro de Cabo Verde, que tem cadeia para alguém, que tem espaço para alguém dentro de esquadra. Por que cozinha está? O que está é que justiça tá funciona quando eles querem. Quando eles querem que esta funciona com justiça. Quando das na cabeça que justiça tá funciona para uns. E para que esse coitado, tem uma mulher que um gajo viola esse menino de 10 anos, 9 anos, um rapazinho, para cadeira, ti que fica tá anda, ti que fica tá anda, cocotabaço. E se vizinho, e tá passa frente de porta, tá troça com mulher. Tem alguém que mata polícia, que mata polícia, está na liberdade. Crime de Casimiro é mais grave do que polícia mata polícia com tiro, do que aquele menino que mata aquele rapaz que corta o ovo, que corta órgãos de sexo de aquele gajo. Que é uma pergunta que te deixa para nós bar refletir. E justiça tem-se na Cabo Verde, mas justiça tem para quem é que se crê. O que se crê que é justiça. Justiça de estar o coco que gastaram montanha de dinheiro, que é 1 bilhão de escudo, 1 bilhão, 1 milhão de dólares, mais de 11 mil pontos. Não de dinheiro de estar o coco. Que ali é que é mais grave de que um Casimiro dar um soco, dois soco, três soco, carregado lá na chão. Gente, essa situação ali de gravidade na Cabo Verde, de criminalidade, que isso acontece em Caso Bode todo dia. Está lá no Caso Bode, está saber de quem é que está prendendo. Por isso que não está facado um de nós, é só uma reflexão que faz. Então, desejamos tudo muito bom dia, boa tarde. Nós reflete. Nós temos conclusão, nós compartilha live para mais alguém hoje, para opina, porque é só assim que nosso povo tá pode muda de essa miséria espiritual que o povo se te vive. Se mas está que pode fica. A mim que contra tribunal, que contra juiz. Mas a hora que vai fazer justiça para um, deve ter justiça para tudo. Constituição cabo-verdiana está falando. Ninguém está acima de lei. E Constituição te defende tudo alguém. Quem importa preto, branco, raça, quem importa religião, quem importa nação, quem importa de onde está. Basta você dentro de Cabo Verde, você goza do mesmo benefício de proteção de Constituição cabo-verdiana. Será que isso existe? Ah, gente, deixa eu tornar aquele um pedaço desse livro. Será que esse tudo coisa lá existe? Ou é um mesmo, ou é um fantochada? Nós respondemos, ou é um fantochada que isso acontece. Porque Tribunal Poema deu 2 anos, sempre foi 2 anos de cadeia, com um monte de bandido largado, com um monte de abusador, violadores na rua. A justiça tá funciona para quem? Povo de Cabo Verde, nós corda. Nós corda. Nós corda. Cabo Verde, ainda nada nós corda. Que é uma maneira de silêncio, povo. Não tá dizendo, tudo muito bom dia, boa tarde. Thank you. Nhos pensa, nhos odja situason ki nhos sa ta vive. Kel é un manera di ditadura, un manera di kala povu, di mostra pamodi es tene kontrolu. Ma Deus é justu, Deus ka ta durmi i tudu ku grasa di Deus ta ser rezolvidu sima Deus kre. Ningen ka ta fadja justisa di Deus. Ningen. Bu pode faze, bu disfaze, ma akredita ki justisa di Deus bu ka ten fadja. Porque kel ki nu planta é kel ki nu ta kodje. Nhos akredita sertu. Nu tene un monti bandidu na rua, un monti koruptu pulítiku, un monti aldrabon, un monti abuzador di kriansa, un monti pidófilu, un monti roubu dentu di alfândega, un monti prublémas di TACV ki bende bilheti pa algen ki ka da dinheru pa tras. Ka ten justisa. Justisa ten pa un gaju ki da un ki ataka un gaju. Bo na Kabu Verdi kriolu ka ta ataka bo diputadu ka da diputadu soku dentu di parlamentu. Abo diputadu ka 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 dadji na se mudjer, ker dizer kel mudjer ka ten valor. Ago Casimiro ten ma valor di ki mudjer ki diputadu ki diputadu baza na ku. Nhos fla-m si kela sta dretu, gentis. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu boa tardi, thank you, thank you, Deus ku nos. So un reflekson. Thank you.